Convert 21432 base 5 to base 10. Solution: 21432 power 1 power 0 power 1 power 2 power 3 power 4. 2 times 5 power 4 plus 1 times 5 power 3 plus 4 times 5 power 2 plus 3 times 5 power 1 plus 2 times 5 power 0. 2 times 625 plus 1 times 125 plus 4 times 25 plus 3 times 5 plus 2 times 1. 1250 plus 125 plus 100 plus 15 plus 2 equals to 1492 base 10.